Rayah na taseumayang jinoe ubah beu keu seumayang. Nyang keu seulanjutnya adalah qadha ubena seumayang nyang ka beurlalu, nyang ka takeubah ka. Óh lheueh nyan lom na peue na wajéb mandi taubat, Umi? Kon wajéb, sunat, karena nyan tataubat nasuha, sunat untuk mandi taubat ya, dan juga salat sunat taubat. Umi, kiban cara lé agar tanyoe beu tatem seumbahyang bék plang-pleueng? Rizki Mulia. Caranya yang pertama, tanyoe beuna tekad, ya, beuna tekad untuk memaksakan diri dalam melakukan kebaikan. Contoh, tanyoe hana taseumayang, beuna tekad paksa droe teuh untuk tapeubuet seumayang. Watée troh watée seumayang, apapun teungoh tapeulaku, keubah ju lé, paksakan droe untuk berbuat. Karena lama-lama alah bisa karena biasa, bak tapaksa-paksa, akhir cerita, ka meuadat, ka idong. Nyang meunan Rizki Mulia, jadi jalannya adalah paksakan diri dulu dalam kebaikan. Cit mesti paksa dia. Rina, waalaikumsalam. Hai, empat Umi lam kama. Adek Syaira yang ke sini. Baru seubab roh meukheun gasa, cuma marah hana jibi woe lé. Oh, droeneuh nyang payah lakée meuáh, meunan jeuet takheun gasa barangkapeue keu peurumoh teuh tanyoe. Kekuatan doa, waalaikumsalam. Alhamdulillah sudah berhadir ya. Kiban keadaan, sehat? Kekuatan doa. Salah. Coba di dalam tas ada lagi penghapus. Coba lihat di situ ada. Ah, coba lihat di situ. Coba buka, buka, sila, sila. Ada. Oh, itu ada, ada, ada. Itu, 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 itu. Tu di sudut itu. Coba rapat. Ah, situ. Ah, ada kan? Ah, itu dia. Bukan. Yang tadi, ya, ya, bukan, bukan. Ya, itulah. Tutup pintu ya. Alhamdulillah ya, kekuatan doa. Watée qadha salat pajan, Umi? Watée qadha salat dum jan jeuet Abu Jaded. Dum ban, dum ban jeuet. Dum jan, dum jan, dum jan jeuet. Nyang hanjeuet nyang hana qadha. Alhamdulillah paham Umi, terima kasih gak, sama-sama. Ayo ngaji, alhamdulillah. Assalamualaikum Umi, waalaikumsalam. Kalau salat di waktu sujud, mestilah telapak tangan kita menyentuh sajadah? Iya, Mir Jamir. Diwajibkan ini dahi kita tersentuh dengan sajadah tanpa berlapik. Ya, tanpa berlapik. Kalau berlapik semua ini tidak sah salat. Ya, sebagian saja harus kena langsung ini dahi. Sedangkan telapak tangan ini juga mesti kena dengan tempat, apa itu namanya, sajadah ya, dengan sajadah. Tetapi bagi kita perempuan tidak disunatkan kena langsung, alias kalau berlapik dengan mukena ini tidak apa-apa. Tapi kalau bagi laki-laki itu perbedaannya, itu sunat langsung kena dengan musalla. Langsung tangan kena dengan musalla. Intinya jangan waktu sujud kita buat tangan begini. Enggak kita buat begini ya. Nah, dan juga lutut kita, dan juga adalah apa itu namanya, ibu jari kita, ibu jari kaki kita ya. Ya, kena dengan musalla. Nur Liziana. Assalamualaikum, Mi, lôn neuk teumanyong gét, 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 silahkan. Khusus keu ureuëng droen online ini. Jadi kiban Umi. Jadi droen payah lakée meuáh lé nyan. Salah hati tanyoe cit nyan yura agam. Walaupun wajéb ureuëng inong takzim kepada suami, meunyoe neukheun barangkapeue nyan hana jeuet cit, hana gét akhlak nyang meunan. Lumpu kheun gasa-gasa, pane na jeuet tanyoe meunan. Al adabu fauqal ilmi. Jadi kiban cit lakée meuáh. Lakée meuáh bak istri neuh, peugah beugét-gét ya. Beujanji bék lé ulang hal-hal yang demikian untuk keharmonisan rumah tangga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Rahmi. Kalau zakat harta jeuet tajok untuk keluarga kandong Umi? Jeuet Rina, Rina Ridara, malah leubeh paih lom. Peue jeuet leubeh paih Umi? Seandainya dia tidak wajib kita tanggung nafkah karena dia keluarga kita. Sebaik-baik sedekah untuk keluarga sendiri. Nyan ban. Hanif. Assalamualaikum Hanifah. Waalaikumsalam. Ayo ngaji bareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ngaji bareng ya. Ka 5 buleuen hana woe lé. Nyang keu droeneuh phon peutimang gengsi. Bék peutimang gengsi, tanyoe meuáh, lakée meuáh ju nyan bah. Ayo ngaji bareng. Alhamdulillah. Fatimah Zura, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umi, takot tanyoe meuseue tetapi jaroe bak ureuëng laén siat ék jeuet? Umi jat, apa putra nyan? Umi jakut, jakut, oh, jakeuet. Umi, jakeuet meuseue tapeujaroe bak ureuëng laén, wakilah maksud droeneuh Erli nyan. Jeuet, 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 jeuet wakilah. Umi izin sebar kebaikan. Gèt ngaji bareng, alhamdulillah, ya. Terima kasih atas dukungan ureueng droeneuh mandum nyang ka neubantu tap-tap layar, nyang ka neubantu neubagi-bagikan, neubantu mendukung dalam pengajian, ya. Semoga Allah balah kebaikan-kebaikan ureueng droeneuh dalam tasebarkan kebaikan, ya, dalam tasebarkan ilmu Allah. Ngaji bareng, ya, alhamdulillah. Apakah jodoh sudah tertulis atau kita sebagai, ya Allah. Jodoh, langkah, rezeki, jodoh, dan semua yang berlaku di dunia ini itu sudah tercatat, itu sudah tertentu di qadanya Allah, di azalinya Allah, dalam ilmu Allah, semua sudah Allah tetapkan itu. Ya. Jadi, tak boleh itu, bukan kita usaha itu, memang sudah ada takdir daripada Allah. Nanti sampai di dunia ini, baru ada wasilah cara kita memperoleh apa yang telah Allah takdirkan nanti dengan cara Allah sendiri. Begitu dia Zulkarnain, ya. Ayo ngaji bareng, terima kasih. Umi, kalau kita mimpi kita mengenal, meninggal, ilong hana muphom masalah meulumpoe, ya. Jadi masalah arti mimpi itu bukan jurusan kita, ya. Nah, jadi kita nyoe laén-laén jurusan nunggu, ha. Lagèe spesialis doktor cit, na ahli mata, na ahli hati, na ahli THT, na ahli bedah, na ahli nyoe, ahli jéh, ha. Ya, na doktor umum, ha. Jadi kamoe meunoe cit, ya, meunyoe bak ulôn tuan lôn hana ahli tentang bagian mimpi-mimpi. Hana tapelajari nyan tanyoe. Waalaikumsalam, Rinawati. Umi, bagaimana cara puasa kifarah sumpah? Puasa kifarah sumpah itu puasa fardu. Puasanya 3 hari dia itu, ndak mesti berturut-turut, ya. Hana payah berturut-turut jih. Puasa pajan nyang ék, pokok jih 3 uroe beuna puasa, ya. Afril, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, meunan Umi, terima kasih. Semoga Umi sehat sabe, lôn sering kalon broken FB live. Alhamdulillah, ka 12, ha. Amin ya Allah ya Tuhanku. Meunan cit droeneuh beusehat sabe. Umi, tasisir rambut teungoh haid jeuet, tapi rambut nyan, rambut nyoe duroh jeuet, hana peue-peue, Nurliziana. Leubeh-leubeh lagi meunyoe droeneuh na suami neuh. Mi hana neuteugôt-teugôt ôk 3 minggu, meuhét neuh 3 minggu hana neuteugôt ôk. Meunyoe iwoe suami, eu droeneuh peureuséh nini pelet. Meuplueng teuk suami neupeugah teuk salah suami pakon geuplueng, padahai tanyoe hi nini pelet hana tateugôt ôk. Ya, walaupun tanyoe teungoh hét teuh, meunyoe na suami peurapi droe, peutari droe. Ha, teugôt ôk-ôk, bèk hi, bèk meukeureupeu meunan, peue kheun, rhah ôk-ôk nyang bèk khép, bèk 3 minggu hana meuhét, 3 minggu hana tarhah ôk, tarhah ôk, meubèk teuk khép teuk. Ya, Nurliziana ya. Untuk suami ya. Alhamdulillah, Afril. Nagan Raya. Jalilah, assalamualaikum Umi. Waalaikumsalam. Ada pasangan suami istri, suami melafalkan blah, plagah ke rumah. Pulanglah ke rumah ibumu, apa jatuh talak? Tidak, itu kinayah. Kalau diniatkan baru jatuh ya. Ayo ngaji bareng, jeuet lôn upload ke YouTube Mi. Jeuet, jeuet, jeuet ngaji bareng. Silahkan, na upload jeuet hana peue-peue ya. Gèt, gèt, gèt. Umi, kawan Mirja sholat, tapi dia pakai cadar, hidungnya nggak menyentuh sajadah, bagaimana Umi? Nggak apa-apa itu Mirja, kalau hidung nggak menyentuh sajadah nggak apa-apa. Yang bermasalah ini dia. Ini ndak boleh berlapik ya, semacam pakai burkah itu kan ada segini dia itu, itu ndak boleh, itu ndak sah salat ya. Tapi kalau misalnya ini terbuka, ini pakai cadar segini, itu ndak apa-apa ya. Sunat ya, sunat kena hidung dengan musalla. Kalau jakat kasih ke saudara yang non muslim boleh ndak? Boleh itu Fani, orang kafir nggak boleh terima itu zakat ya, nggak sah zakat kita untuk mereka ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam, ikut ngaji dari Padang, alhamdulillah ya, dari Padang jauh sekali ya. Assalamualaikum Umi asoe syurga. Semoga Umi asoe syurga. Amin. Ka 12 meunan cit geutanyoe mandum jeuet keu asoe syurga hinoe mandum teuh. Umi, lôn dipercayai ureueng, dipercayai untuk seumeubeuet aneuk miet Iqra dan Quran di Rantau Medan. Alhamdulillah, Rinawati ya, semoga istiqamah neubi ya Allah. Innamal a'malu binniyat. Peue mantong nyang tapeulaku itu semoga mendapatkan pahala di akhirat. Yang penting niat kita karena Allah, ikhlaskan ya. Ikhlas, hati yang ikhlas itulah yang Allah berikan ya, ganjaran pahala nanti di akhirat. Fatimah Zuhra, semoga Umi keluarga sehat dan bahagia selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Fatimah Zuhra, terima kasih doa yang terbaiknya, meunan cit droen ya. Assalamualaikum Umi, waalaikumsalam Umi. Meunyo taseumayang hana bajée tapi pakai meukeunah mantong jeuet? Boleh, murni boleh pakai meukeunah saja, tidak pakai pakaian dalam saat salat, tapi dengan catatan jangan nampak warna kulit, jangan nampak isi kulit. Ya, misalnya pakai semacam meukeunah potong itu ya, kalau kita angkat tangan nampak itu dari bawah ke atas, kalau kita lihat nampak badan, itu ndak sah. Maka usahakan tertutup ya. Ndak apa-apa ndak pakai pakaian dalam, penting tertutup. Umi, jakeuet dagang kiban takira? Zakat dagang itu kita hitung sebagaimana kita kurkan dalam bentuk emas. Kira-kira barang yang ada dalam toko kita itu kalau kita jual dapat nggak emas 85 gram? Kalau dapat, maka wajib keluarkan zakat 2,5% setiap sampai haul ya, setiap sampai tahun. Terima kasih. Alhamdulillah. Zakat jika kasih untuk saudara kalian. Tapi lôn rasa mantong kureueng carông teuntang peumahaman Al-Quran nyan, kiban huköm jih Umi? Oh, na Nek Rinawati, kita ini setiap geutanyoe taseumeubeuet, tanyoe bék meurasa droe teuh carông teungku. Jadi ban tanyoe jeuet keu teungku, dipercaya itu, baik itu tanyoe jeuet keu gurée beuet Iqra, gurée beuet Quran, gurée-gurée apapun itu, kita jangan pernah merasa diri kita pintar. Meunyoe tanyoe tameurasa diri droe teuh ka carông, nyoe kheueh tanyoe bangai. Meunyoe tanyoe tameurasa diri droe teuh ka hebat, nyoe kheueh tanyoe reundah. Meunyoe tanyoe tameurasa diri droe tinggi ileumèe, nyoe kheueh tanyoe syaitan. Jadi intinya tanyoe harus tameurasa droe teuh memang kureueng. Jadi dalam taseumeubeuet nyan tanyoe mantong dalam hal mengkaji sambil tameureunong. Nyang meunan innamal a'malu binniyat, maka lôn peugah niat itu utama ya. Lanjutkan laju istiqamah semoga ya. Meunyoe ié han troh dua kulah, nyan jaroe tanyoe taniet keu cinu, peue watée tahrah jaroe, peue taniet keu cinu? Mode tameuwudhu ié hana troh dua kulah, nyan kan bék tacaluk teungku, taplè mantong. Lagée contoh lam tima, taplè mantong bék tacaluk ya. Ha, bék tacaluk usahakan ya. Alhamdulillah. Umi mohon doa buat keluarga kami, tahun sekarang kami ibadah haji lancar. Mak Cik Atar, amin ya Allah ya. Semoga lancar ibadah hajinya. Jangan lupa panggil saya juga ya. Pengen juga naik haji, pengen juga ke Ka'bah melihat langsung ya makam Rasulullah. Semoga saya pun ikut serta ya ke Ka'bah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Alhamdulillah. Alex kira lipat. Adek, ni ubak Fariza teungoh meuseumeubeuet ah. Neuhôi Fariza ikeue. Oka reuh, neuka tuwoe, ka tuwoe kamoe nyan. Assalamualaikum, Mi, meunyoe emang hana galak teuh keu suami, lé keu suami, Putri Ken, ndak wajib cinta kepada suami, yang wajib khadam kepada suami. Hana cinta hana peue-peue, yang penting beuna neukhadam walaupun hana cinta beuh. Meunyoe ié hana troh dua kulah, ka lheueh nyan. Umi dipot, Syaira, neuhôi Syaira, nyan, neuhôi Syaira, mai Fariza, teungoh meuseumeubeuet. Rak keu, rak keu. Umi dipotong rambut dagang, disengaja lagi haid. Itu dosa. Umi dipotong rambut dengan disengaja lagi haid itu dosa. Tapi kalau dia jatuh, mana ada dosa? Nggak dosa itu, Fatin, ndak dosa itu ya. Potong rambut lagi haid nggak dosa, potong kuku lagi haid nggak dosa ya. Itu cuma makruh, dimakruhkan oleh sebagian ulama, sebagian ulama ya. Fatimah Zura, "Assalamualaikum Umi, mohon pamit ilée." Wai that pamit. Kamoe mugrib inan, nyoe inoe kalom, dan tapreh mugrib ah. Nyoe ka Umi ka toe ngon peumilihan, péng na tacok tatôb hana, na dosa teuh, dosa teuh nyan K12. Kiban dosa teuh tapeungon ureueng nyan. Hanjeuet meunan tanyoe. Umi kiban tatreun ie seumayang han, taruwah, bèk tacaluk. Usahakan pakai-pakai batée lah ya. Lôn nak tanyong gèt nanat. Kiban huköm jih tanyoe sering mengeluh dengan keadaan udép? Itu tak boleh, Jihan. Bék mengeluh tanyoe. Bersyukur apa yang Allah berikan. Karena setiap Allah berikan itu ada hikmahnya. Geubri tanyoe susah, na hikmah, geubri tanyoe seunang, na hikmah, geubri tanyoe susah, Allah Taala neuneuk cuba geutanyoe, neuneuk hapus dosa-dosa geutanyoe, geubri tanyoe seunang, Allah Taala juga neuneuk cuba geutanyoe, neuneuk kalon tanyoe na sombong kepada Allah, semua ada hikmah. Maka jangan mengeluh, ya. Bersyukur dalam keadaan apapun itu, itulah yang namanya qanaah kita ini, ya. Menerima apa adanya, bukan ada apanya, ya. Hukum cèt rambut hareuem peue hana, tergantung soe cèt, meunyoe nyang cèt nyan aneuk gadis, aneuk janda, hareuem. Terima kasih Umi, beuh gèt, sama-sama Nurliziana. Payah takira yang belum terjual zakat, maksud jih? Payah takira yang belum terjual zakat. Kiban nyan? Barang dalam keudè, barang lam keudè neuhitong semua dengan harga jual. Ya, suami na geukheun mangat hana peurumoh, maksud enak nggak ada istri, secara bercanda nggak apa-apa, itu nggak jatuh talak. Dahniar. Alhamdulillah. Umi, kalau kita nggak mau ketemu lagi dengan satu orang karena selalu menyakiti hati. Kiban Umi, jeuet nyang bék geutanyoe menyimpan dendam. Menyimpan dendam, menaruh benci kepada sesama Islam. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman seseorang kalian. CR Rizal, terima kasih. Hatta yuhibbu, sampai kalian itu mencintai, li akhihi, saudara-saudara kalian, ma yuhibbu li nafsihi, sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Aulia, terima kasih. Ya. Berapa manyam mas zakat, Umi, dan apakah emas jadi perhiasan wajib zakat? 85 gram. 85 gram itu wajib zakat apabila sampai nisab, kita simpan selama setahun. Apakah yang dipakai itu wajib zakat? Tidak, karena yang dipakai itu bukan emas simpanan, tetapi emas pakaian. Itu Teh Ninih, ya. Waalaikumsalam, Cut Marsha. Meunyoe takeureuja ata gob, meunyoe na raseuki na payah boh zakeuet. Nyang boh zakeuet po keudè, Teungku, kon tanyoe, Teungku Murni. Nyang boh zakeuet po keudè, pemilik itu, bukan kita. Han keureuja bak gob kah? Kecuali neucok modal gob, neubuka keudè droeneuh, nyang wajéb zakeuet droeneuh. Meunyoe neukeureuja bak gob, berarti gobnyan nyang wajéb boh zakeuet, kon tanyoe, tanyoe peukeureuja sagai, kan meunan? Tanyoe seuring takalon gob bahagia udeb jih dan, oh, nyan bék meunan, Jihan, hanjeuet meunan tanyoe. Garis udeb sudah Allah tentukan masing-masing. Allah tidak pernah menzalimi hambanya. Maka daripada itu kita mesti berbaik sangka kepada Allah. Bék suuzon, bék buruk sangka keu Allah, apa? Terima kasih Umi pencerahan, semoga Umi selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Rinawati. Alex Gray, terima kasih. Umi, miseue geukheun hakutung lé kah. Geukheun lé lakoe, na rhot taleuek, han kutung lé kah. Apabila dia niatkan talak, maka jatuh. Han kutung lé kah. Ya, han kutung itu adalah saya tidak mau menerima kamu, itu lafal kinayah. Kalau diniat talak, jatuh. Kalau nggak diniat talak, nggak jatuh. Insya Allah, ya, dah niat. Insya Allah dah niat. Indrawati, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Mamak kami bulan 7 kemarin meninggal, ada tinggal puasa 30 hari, bayar fidyah, Umi? Ya, bayar fidyah, Indrawati, ya. Tapi apa ini? Nggak habis, ya. Alhamdulillah, dah niat. Tapi kami puasa mamak yang tahun-tahun kemarin, nggak tahu, Umi. Oh, begitu ya. Apakah kami bayar yang tahun kemarin boleh, Umi? Bayar fidyah semuanya terus. Zan dalam hati kira-kira berapa terus, ya. Kadang-kadang ada tinggal, ya. Bayar lebih nggak apa-apa itu, yang jangan kurang. Gak, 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 makcik, ka azan. Kamoe kalau azan hinoe. Umi, kiban tabeuh rasa, sebab orang nyan ka geumeunikah ngon ureueng laén, awai sama-sama na rasa. Man hana jodoh, oh, man mode. Cinta bertepuk sebelah tangan. Pane na bertepuk sebelah tangan? Dua tangan lah, Umi, man jinoe ka geumeunikah jodoh ngon ureueng laén. Kiban cara tabeuh rasa nyan? Bék ingat-ingat lé ju, ban teuingat, beuh, peue tapeugah, palingkan kepada ingatan yang lain, ya. Ingat aju nyan bahwa hana gét keu droeneuh. Seandai jih gét, ka Allah peujodoh, nyoe hana gét keu droeneuh, maka jih hana Allah peujodoh, keu nyang meunan. Meunyoe zakeuet thon awai hana taboh, taboh thon nyoe seukalian. Wajéb qadha memang, meunyoe hana neuboh thon awai, thon nyoe memang wajéb neuqadha neuboh zakeuet. Nyang ban Lenawati. Ék sah solat meunyoe taseumbahyang tapi gohlom ibang teungoh ibeuet? Han sah, Lia Hendra, karena salah saboh syarat sah seumayang masuk waktu dengan yakin atau zan. Nyoe yakin digalak tamong watèe taseumayang ju han sah nyan, ya. Umi boleh minta nomor WA Umi, saya Nisa, Umi. Boleh ya, boleh DM saya ya. Alhamdulillah. Waalaikumsalam, Cik Rizal. Alhamdulillah. Kalau kita keluarkan zakat uang. Gimana nyan? Umi, kalau kita keluarkan zakat uang, maksudnya? Teulah kumeukawen ngon kah, kiban Umi na rhot taleuek, na rhot nikah tidak. Teulah kumeukawen ngon kah, itu tidak jatuh kepada talak, ya. Kecuali dia bilang, "Kamu saya talak," atau dia bilang, "Han kutem lé meunikah ngon kah, lati kah kutaleuek," nyan baru rhot taleuek, ya. Waalaikumsalam, Arjuna. Boleh JM ya. Boleh beda-beda ya. Sah seumbahyang meunyoe teungoh ibeuet, ha lheueh tabeuet jaweueb nyan. Waalaikumsalam, Usir. Hana meujaweueb geu ata lôn. Lôn na, nyang ta peurtanyaan droen hana deuh. Hana deuh. Meunyoe na teungoh lôn peutreun saboh-saboh nyoe. Meuseu ureuëng nyang na peunghasilan teutap tapi meularat u keubutuhan keuluwarga, peue gét geuteurimong zakeuet? Na peunghasilan teutap, tapi meularat u keubutuhan keuluwarga, peue jeuet geuteurimong zakeuet? Nyan hana muphom peurtanyaan droeneuh. Meularat pakiban nyan maksud jih? Maksud jih meunoe, ya, kadang na peunghasilan teutap, maksud gaji lam sibuleuen 2 juta, sedangkan nyan keubutuhan lam sibuleuen 3 juta. Nyang na gaji 2 juta, jeuet geuteurimong zakeuet? Meunan kadang peurtanyaan droeneuh, ya. Nyan jeuet teurimong zakeuet, karena nyan geukira miskin nyan. Tuti Haryati, ya. Penghasilan kita lebih kecil ketimbang pengeluaran, maksudnya pengeluaran lebih besar ketimbang penghasilan, itu miskin, ya. Jadi boleh terima zakat. Maya, waalaikumsalam. Péng gob tabuka keudè zakeuet trok, tapi utang teuh jai melebihi pinjam modal. Kiban nyan Umi, teutap wajéb. Droeneuh neucok empat. Ha? Oh ya, makasih banyak beuh. Makasih banyak beuh. Péng gob tabuka keudè. Ya, maksud droeneuh neucok modal lôn 100 juta neubuka keudè. Neubi péng Umi 100 juta lôn neubuka keudè, ka lôn jok. Neubuka aju keudè droeneuh. Nyan watèe troh thon wajéb zakeuet soe boh? Kon lôn nyang boh, droeneuh nyang cok laba hinan. Abi Lhok Nga, alhamdulillah ka berhadir, ya. Nyan droeneuh nyang cok laba hinan, droeneuh nyang boh zakeuet, walaupun keudeh dari péng utang, hai dari péng modal lôn. Nyan ban Melati, Melati, ya. Lôn awak Muhammadiyah, tapi lôn galak ceramah Umi, sehat sabe Umi. Plik u, alhamdulillah, ya. Semoga bermanfaat. Umi, meuseu lôn hadas, meuseu lagi hadas tasisir rambut. Rambut nyang duroh nyan na dosa, Umi, meuseu hana tapeusapat, hana dosa nyan. Neuboh aju hana peue-peue cit. Oh, neuneuk sapat ju cit, nyan meunan. Waalaikumsalam. Meunyoe ureuëng inong seulingkuh beudôh suami poh peurumoh sampai maté, kiban jih nyan? Dosa poh seumupoh nyan dosa membunuh tetap ada itu pada suami, karena tidak disyariatkan kepada suami membunuh istrinya sampai mati, ya. Yang disyariatkan rajam itu adalah bagi hakim merajam akan wanita tersebut yang berzina, tidak suami, ya. Jadi bèk beurangkaho nyan. Waalaikumsalam, Khadijatul Kubra. Umi, meuseu tacuco ija ngon ie nyang hana troh dua kulah mustakmal, jeuet Umi? Han. Keu tacuco, maksud jih meunyoe tapeusuci nyan han jeuet, tapi meunyoe cuma ka lheueh tasuci ija nyan, nah, nyan hana masalah. Tapi meunyoe tapeusuci ngon ie mustakmal han sah nyan beuh. Han sah, han geukira suci. Karena tidak dapat menyucikan ie mustakmal. Kiban zakeuet thon nyoe hana taboh, taboh thon depan sekalian. Boleh, dosa nyan Lelawati, karena ka troh thon nyoe tatheun zakeuet, dosa tatheun zakeuet nyan. Hukum potong kuku lagi haid, ndak apa-apa, potong saja kalau sudah memudaratkan, ya, kecuali ndak mudaratkan, itu lebih baik tahan. Tapi kalau sudah mudarat, itu potong aja. Waalaikumsalam. Semoga Umi keluarga bersehat dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Diana, terima kasih meunan sidroe. Gak, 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 dah niat, DM lôn tuan. Meuseu tanyoe ka lheueh tamanoe haid, terus berhubungan dengan suami, tiba-tiba pagi haid lagi, gimana itu? Nggak apa-apa kalau begitu, nggak dosa kita. Kenapa? Karena kita sudah zan, sudah habis, lalu kita sudah mandi. Ya, jadi hana dosa yang talakukan hubungan nyan, ya. Kecuali sengaja. Nilawati Ibrahim, "Assalamualaikum, Umi." Waalaikumsalam, Nilawati. Gimana kalau suami kasih jatah 20K sehari? Tapi sering nggak dikasih, sedangkan untuk lainnya tidak dinafkah. Dalam sehari dikasih jatah nafkah 20.000 wah sehari, tapi sering nggak dikasih, sedangkan untuk lain tidak dinafkah. Nah, nggak paham ini pertanyaannya. Nggak paham ya pertanyaannya? Umi, assalamualaikum. Tapasah suami gara-gara han geutem seumayang. Waalaikumsalam. Pasah suami gara-gara nggak mau salat tidak sah. Masalah suami tidak salat itu urusan suami dengan Allah, bukan urusan kita istri ya. Bahkan anaknya tidak dinafkahi. Seorang suami yang tidak menafkahi anak dan istrinya, dia berdosa. Ya, dia berdosa besar itu. Karena itu kewajibannya dalam rumah tangga. Assalamualaikum yang salehah. Waalaikumsalam. Gabung dari Aceh Singkil. Oh, Tilok jauh sekali Aceh Singkil ya. Salam bergabung balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umi, sigoe teuk, meunyoe takeurija bak gob na raseuki, na payah boh jakeuet? Takeurija hana, boh keurija hana. Meunyoe keucuali tacok péng gob tabuka usaha, nyan wajéb jakeuet teuh tanyoe. Tapi meunyoe takeurija bak gob hana, nyang boh nyang keu po keudè nyan ya. Waalaikumsalam Putra. Assalamualaikum Umi, meuseu tanyoe di luwa tinggai seumayang mugreb, tinggai seumayang mugreb. Peue jeuet takada watèe insya? Kon jeuet, wajéb Iskam Mauliza. Dosa ka dosa, habat ka neukeubah. Nyan lom segera wajéb mengkada karena sengaja neukeubah, ya. Rina Rini, assalamualaikum cantik. Waalaikumsalam Rina Rini. Meunyoe taseumbahyang asa ka poh 7.24, jeuet Umi karena bak jalan hana sempat sembahyang. Nurliziana, jeuet. Sigohlom tamong mugreb mantong watèe asa beuh. Umi, nyoe na raseuki keu ureueng agam laén na dosa teuh? Umi, nyoe na rasa keu ureueng agam laén na dosa teuh? Bèk neupeuturot mantong, bèk neuaplikasi. Soal ada cinta itu adalah semua titipan Allah, anugerah, fitrah, sembunyikan dalam hati ya. Kita keluar zakat tapi beda-beda, misalnya ada yang kita kasih boleh, nggak apa-apa itu Nila, boleh ya. Kiban cara tameusuci hadas besar agar jangan batalkan puasa? Bersucinya, basuhlah anggota zahiriah. Ya, anggota zahiriah jangan masuk ke dalam batiniah. Ya. Misalnya kita lagi, apa itu, gi masukkan air ke, apa ini, dubur kita kan wajib kita tinggung. Jadi bak watèe tapeutamong keunoe bacut ie, hinoe tapeutamong ie, meutamong teuk tanpa sengaja itu ndak apa-apa. Karena kenapa? Itu adalah barang yang dianjurkan untuk sampaikan air, tiba-tiba masuk tanpa sengaja nggak apa-apa, ndak batal. Tetapi kalau bak tempat yang disunatkan, saja tapeukaneung, padahai tempat nyan sunat, nyan tanyoe bateue puasa teuh. Intinya kalau mandi junub atau mandi hadas besar lagi haid, maka usahakan adalah kena yang zahiriah-zahiriah yang mesti dianjurkan kena aja semata ya. Modal keudè 15 juta, na wajéb boh jakeuet? Hana, Teungku. Nyang wajéb boh jakeuet apabila watèe neukira barang keudè kira-kira na meurumpok méuh 85 gram nyang neubayeue, meunyoe neubloe méuh. Nyan baru wajéb jakeuet ya. Gohlom kiamat jeuet taseumayang, maksud? Gohlom ikamat, kiamat na lôn baca. Gohlom ikamat jeuet taseumayang, ateueh nama ka itamong watèe adak gohlom ibang pih ka jeuet taseumayang. Karena wajéb taseumayang kon bak ibang, tapi bak itamong watèe deungon yakin atau zan. Nyan ban kia beuh. Soe gèt taseumbahyang bak watèe tahrim, takada dudoe Umi? Contoh seumbahyang asar Umi. Gèt taseumbahyang kada ilèe dudoe asar, begitu ya, bèk tamong bak watèe tahrim, usahakan ya. Ada uang bangun 100 juta, apakah wajib zakat? Ada uang bangun. Maksudnya simpan uang 100 juta ya, nggak ambil-ambil selama setahun, itu keluarkan zakat untuk ihtiyat, karena kalau kita ambil 100 juta kita beli emas dapat 85 gram dia itu. Maka bayar zakat yaitu 2,5% ya. Kalau sudah simpan selama setahun, kalau nggak simpan nggak perlu buat bayar. Meuseu péng laba kabéh tabloe tanoh rumoh, peue na wajéb zakeuet? Maskubang kon bak laba geukalon, bak barang dalam keudè. Masalah laba ka abéh, ho abéh, abéh ka abéh nyoe keudè. Nyang peureulèe taneuk peugah barang lam keudè droeneuh padub na. Oh, barang lam keudè lôn na 100 juta. Laba hana lé, ka abéh lôn bloe nyoe, lôn bloe jih. Berarti hitong barang lam keudè mantong padub, maka taksirkan zakat. Begitu dia nas kumbang, ya. Dia hana urusan mantong laba atau hana lé laba, mantong péng atau hana lé péng. Barang lam keudè meunyoe mantong dasar, mantong tinggai, deungon tapeubloe harga jual tahitong nyang ka wajéb zakeuet. Istri nusyuz, istri yang durhaka, ya, tidak taat kepada suami. Waalaikumsalam, Nurdiana. Mi, meunyoe meupok an meuninggai syahid atau kibaan? Meureumpok karena meuninggai, sebagian ulama, meureumpok karena meuninggai. Meuninggai karena meupok. Nyan adalah, ada yang mengatakan itu juga merupakan syahid, ya. Bahkan tanas termasuk salah satu pada pahala meureumpok pahala syahid, yaitu terhantam dengan benda keras. Lôn rasa termasuk meupok, terhantam dengan benda keras, ya. Seuhét duroh, hét duroh rambut watèe ka abéh hét tapayah, hana payah peusapat, ya, hana payah peusapat, ya. Bah meunan keudéh, bah beuduroh keudéh, hana payah peurumeuen lé nyan. Meunyoe tameugoe blang gob na payah boh zakeuet, teutap payah boh zakeuet cit, karena wajib menunaikan zakat bagi si penggarap, bukan bagi si pemilik tanah, ya. Siapa yang menggarap, dia yang wajib keluarkan zakat. Umi, wajib seorang suami biaya ibunya apa istrinya? Suami yang wajib sekali membiayai, memberi nafkah untuk istrinya dulu. Tapi kalau ibunya itu baru wajib di posisi ibunya itu miskin lagi dhaif dan dia juga kaya, itu baru wajib. Tapi kalau sama-sama miskin, nggak wajib. Sedangkan istri, walaupun istri kaya, suami semiskin apapun tetap wajib memberikan nafkah untuk istrinya. Jadi istri utama, ya. Kiban cara taeu saboh keudè nyan trok zakeuet? Taeu barang lam keudè, Teungku. Meuseu droeneuh na neumeukat sampo. Sampo neubloe 5000 saboh, watèe neupeubloe 8000, nyan neuhitong ngon harga 8000. Teuhitong sampo, sabon abéh, neupeutreun padub hasil péng. Meunyoe neubloe méuh ék meureumpok 85 gram, ha, meunyoe meureumpok berarti ka wajéb zakeuet. Nyan meunan bah. Meuseu takeureuja bak peumeurintah lagèe PNS na payah taboh zakeuet, tapi gaji na cit dipotong infak? Tergantung gaji dit na. Meunyoe droeneuh na gaji 12 juta sibuleuen, atau 12 juta sibuleuen. Dan sithon berarti padit ka na 120 juta. Padit, leubeh malah lom. Ya, ban. Jadi, bang kana meuseu takheun 120 juta sithon. Kira-kira nyang tinggai padit 20 juta ka abéh umi biaya operasional, nyang tinggai 100 juta. 100 juta nyan meunyoe tabloe méuh, meureumpok 85 gram, meureumpok untuk ihtiyat boh. Nyan ban mantong wah. Meuhana troh di nan hana wajéb. Alhamdulillah. Umu padum thon jeuet tahakikah? Sampai batasan baligh. Mulai phon aneuk nyan lahé sampai batasan baligh. Ya. Ni lôn neuk tanyong, ureueng nyang lôn mis keureuja keudroe linto na tapi hana kira lôn. Hana kira lé suami, hana memberikan nafkah keu istri, nyan berdosa nyan suami meunan. Tanyoe janda na dosa tameukawen ngon lakoe gob? Hana dosa. Nyang dosa tameucewek ngon lakoe gob nanggroe. Lakèe meu'ah. Droeneuh alumni dayah teuh. Aneuk Glé tanyoe cabang daripada dayah almarhum Abu Tu, Blang Bladeh. Umi, jeuet tabi zakeuet padé keu lakoe teuh? Jeuet. Apa, karena suami itu tidak wajib kita tanggung nafkah, meunyoe tanyoe nyang jak u blang, hana urusan suami hinan. Jeuet. Umi, pakon ratib Al-Haddad hantom tadeungoe geubaca inoe di Aceh? Lôn galak lôn neuk amalkan. Lôn rasa na sang Khadijatul. Pingah Om Syed. Pat! Hana, hana. Ka lheueh, ka lheueh. Nak jak umu na? Oh, jak ju. Oh, Umi, kiban huköm taseudeukah ata meukruh? Contoh rukok seuumpama nyan hana geukira pahala, hana geubi pahala nyan sabab ata meukruh. Ata meukruh dak bék jai neuseudeukah, maksud neubloe rukok droeneuh dua boh tong. Oh, niat seudeukah, habéh péng 10 juta, hana kira seudeukah nyan. Ka jih tanyoe dalam beramal mesti berilmu, bék salah-salah seudeukah. Trok bak rukok dah seudeukah, hana pahala nyan. Mohon maaf, Umi, lôn keuluar. Oh, gak, gak, gak. Nyoe inoe pun that teuk, nyoe gohlom geubang, teuk watèe maghrib dah teubiet cit tanyoe. Meunyoe tanyoe jimak malam, tapi teukeujot poh 8 pagi, kiban seumbahyang suboh? Wajéb qadha, Lisna. Meunan jaga neulangsong neumanoe, nyan neuqadha seumbahyang suboh nyan beuh. Umi, suami yang jarang salat, saya dan anak udah mengingatkan, tapi juga susah, Umi. Gimana itu, Umi? Suami jarang salat, suami saya jarang salat. Aneuk bah meunan keudeh Nurdiana, that bèk tapeureumeun keudeh suami nyang model meunan, tapeugah ubé, tapeugah, tapeugah ka keu meunan droe laju keudeh. Mi, bagaimana tentang wanita yang umrah haji tapi minuman obat penghalang haid? Ndak apa-apa itu ya. Misalnya kita meminum obat haid, obat penghalang haid, misalnya KB kita minum pas di hari Ramadan, di bulan Ramadan, supaya kita full puasanya, jangan sampai datang haid lagi puasa, malas kita qadha misalnya ya. Itu dibolehkan, boleh-boleh saja itu. Ya, Bana Tamita, terima kasih. Itu boleh-boleh saja, ndak apa-apa ya. Natamita, terima kasih. Umi terlanjur ambil uang bank buat benerin mobil. Sebelumnya belum tahu, nggak apa-apa, taubat nasuha saja. Safwana Kosmetik ya, berjanji menyesali dan tinggalkan selamanya, jangan ulangi lagi. Itu aja ya. Natamita, alhamdulillah berkah selalu, mudah rezeki, sehat walafiat ya Allah. Umi, jakeuet meuh padum manyam ka ditamong 28, 85 gram ya. Kiban meuseuneuk maksud ureueng nyang puasa tapi geucicipi makanan jeuet nyan,